Adié zot tout. La mision Langue Vivante Régionale Premier Degré l'Académie La Réunion lé bien èz prézant azot la shèn YouTube Kréol dan lékol. Nou la fagot shèn la pou amont azot kosa i lé kréol dan lékol. Le FMC amène les élèves à comparer les langues. Comparer créole et français pour mieux s'approprier la langue française. La, nou koz solman kréol. L'enseignement LVR vise à améliorer les compétences dans la maîtrise de la langue créole et de la culture réunionnaise. Nou la fagot shèn la pou mèt anlèr travay marmay lékol épi pou ansèrv kom in farfar sipor pou bann la montrèr. Na poin pèrsone. Rant azot, marmay, moin lé dan le boukan. Tout demoun té kri ali Ti Gramoun, akoz li té gingn pran bann désizion difisil. Madrid, par koman bann kaz lontan té bioklimatik ? Lontan té bioklimatik par le fèt ke, bin, té itiliz bann matério disponib sur plas. É nou la fé shèn la pou fé mont azot bann zévènman kréol ni organiz. Sé in lokazion pou partaz èk bann marmay si kosa nou resan kan nou koz kréol. Alor, ariv azot, vavang azot, abone azot é ézit pa fann le lien si bann rézo sosio.